नमस्ते नमस्कार म सञ्जिता पण्डित एकचोटि फेरि वेलकम गर्दैछु यहाँहरूलाई आफ्नो च्यानल मेडिकल विथ सञ्जुमा। आज म फेरि यहाँहरूको सामु 2075 साल 4 महिना 26 गते सोधेको क्वेशनहरूको सल्युसन लिएर उपस्थित भइसकेको छु। स्टार्ट गरौँ स्वास्थ्य सेवा सम्बन्धी क्वेशनहरू। क्वेशन नम्बर 1, A nurse should advise the pregnant woman to do her third prenatal checkup at Option A, first 4 months of pregnancy. Option B, first 5 months of pregnancy. Option C, first 6 months of pregnancy. And option D, first 9 months of pregnancy. प्रीनेटल चेकअपलाई एन्टिनेटल चेकअप पनि भनिन्छ। नेपाल सरकारको प्रोटोकल अनुसार गर्भवती महिलाले कम्तीमा पनि 4 चोटि भिजिट गर्नुपर्छ। 4 महिना, 6 महिना, 8 महिना र 9 महिना गरी 4 पटक जाँच गराउनुपर्छ। बट WHO को अनुसार कम्तीमा 8 चोटि भिजिट गर्नुपर्छ। 12 हप्ता, 20 हप्ता, 26 हप्ता, 30 हप्ता, 34 हप्ता, 36 हप्ता, 38 हप्ता र 40 हप्ता यसरी 8 चोटि चाहिँ एन्टिनेटल भिजिट गराउनु पर्छ अकॉर्डिंग टु WHO। यो चाहिँ यहाँ दिएको अनुसार थर्ड प्रीनेटल चेकअप भनेको छ। प्रीनेटल चेकअप भनेको 4 टा हुन्छ, 4, 6, 8 र 9। भन्नुको अर्थ थर्ड प्रीनेटल चेकअप भनेको 8 महिनामा हुन्छ। तर यहाँ अप्सनमा 8 महिना दिएको छैन, त नियर कुन हुन्छ? 6 मन्थ हुन्छ। अप्सन सी इज राइट आन्सर। क्वेशन नम्बर 2, डिफ्युजन इज Option A, active transport. Option B, passive transport. Option C, euphil process. And option D, energy requiring process. फर्स्टमा डिफ्युजन कुन हो त्यो चाहिँ बुझ्नुपर्छ। त्यसपछि यो कुन प्रोसेस हो त्यो चाहिँ बुझ्नुपर्छ है। डिफ्युजन भनेको मोलिकुल्सहरू मुभमेन्ट हुनु फ्रम हाई कन्सन्ट्रेसन टु लो कन्सन्ट्रेसन। जस्तै इक्जाम्पलमा हामीले अगरबत्ती, हजुरहरुलाई थाहा होला अगरबत्ती भनेको जुन हामी पूजा पाठको लागि युज गर्छौं अगरबत्ती। त्यो अगरबत्ती यदि हामीले कुनै कुनामा अथवा कुनै ठाउँमा बाल्यो भने त्यहाँको धुवा के हुन्छ? त्यहाँबाट अरु ठाउँमा जान्छ। जहाँ हामी बालेछौं त्यहाँ धेरै धुवा हुन्छ र बिस्तारै बिस्तारै के हुन्छ? फैलिन्छ। भन्नाले के बुझिन्छ त्यहाँ? त्यो हाई कन्सन्ट्रेसनबाट लो कन्सन्ट्रेसनमा गएको हो त्यो नै डिफ्युजन हो। र यो भनेको passive process हुन्छ, passive transport हुन्छ। So the right answer is, यसको right answer कुन हुन्छ? Option B। Question number 3, a client with a history of tuberculosis reports difficulty in hearing. Which medication should the nurse consider is related to the response? Option A, ethambutol. Option B, isoniazid. Option C, pyrazinamide. And option D, streptomycin. The right answer is option D, streptomycin. यदि ट्युबरक्लोसिस पेशेन्टले मेडिसिन्स खाइराखेको छ भने स्ट्रेप्टोमाइसिन मा के हुन्छ? डिफिकल्टी इन हियरिङ सबैको चाहिँ इफेक्ट हुन्छ। जस्तै इथाम्बुटोलमा हुन्छ डिक्रिज भिजुअल एक्युटी। आइसोनियाजाइडको साइड इफेक्ट हुन्छ पेरिफेरल न्यूट्राइटिस। पाराजिनएमाइड को साइड इफेक्ट हुन्छ गाउट। रिफाम्पिसिन को हुन्छ रेड कलर युरिन र स्ट्रेप्टोमाइसिन को हुन्छ हेयरिङ लस। यो सबै चाहिँ ट्युबरक्लोसिस मा युज हुने मेडिसिन हो। क्वेशन नम्बर 4, टु प्रिभेन्ट एनेमिया इन प्रेग्नेन्सी। ऑप्शन A, 1 tablet of iron 60 mg plus 400 mcg folic acid should be taken weekly. Option B, 2 tablets of iron 60 mg plus 400 mcg folic acid should be taken weekly. Option C, 1 tablet of iron 60 mg plus 400 mcg folic acid should be taken daily. And option D, 2 tablets of iron 60 mg plus 40 mcg folic acid should be taken daily. The right answer is option C. एनेमियाबाट बच्नका लागि प्रत्येक प्रेग्नेन्ट
मदरले चाहिँ यो ट्याब्लेट खानुपर्छ, प्रत्येक दिन खानुपर्छ। एउटा ट्याब्लेट फोलिक एसिडको र अर्को आइरन चक्की चाहिँ प्रत्येक दिन खानुपर्छ। क्वेशन नम्बर 5, clearing the airway before beginning resuscitations of the newborn involves option A, suctioning of mouth only, option B, suctioning the nose only, option C, suctioning nose and then the mouth, and option D, suctioning the mouth and then nose. The right answer is option D. फर्स्ट मा माउथ मा सक्सन गर्नुपर्छ, त्यसपछि नोज मा सक्सन गर्नुपर्छ। यो क्वेशन अरु तरिकाले पनि सोध्न सकिन्छ, जस्तै कि सक्सन गर्दा फर्स्ट मा माउथ मा गर्ने हो कि नोज मा गर्ने हो? फर्स्ट मा माउथ मा, त्यसपछि नोज मा। क्वेशन नम्बर 6, कम्युनिटी हेल्थ सर्भिस इज बेस्ड अन ऑप्शन ए, नीड अफ द कम्युनिटी, ऑप्शन बी, डायरेक्शन DPHO, option C, knowledge of the health team, and option D, member of people in the community. The right answer is option A, need of community. Community को need अनुसार चाहिँ सर्भिस प्रोभाइड गर्नुपर्छ। Question number 7, the blood from right ventricle passes into option A, pulmonary vein, option B, pulmonary artery, option C, aorta, and option D, coronary sinus. यो क्वेशनको लागि डिटेलमा चाहिँ ब्लड सर्कुलेसन कहाँबाट कहाँ हुन्छ त्यो चाहिँ थाहा हुनुपर्छ अनि मात्र चाहिँ हुन्छ। यो यस्तै रिलेटेड अरु पनि क्वेशन सोधिन सकिन्छ कहिलेकाहीँ, जस्तै राइट भेन्ट्रिकलबाट त्यसपछि कहाँ जान्छ, अथवा लङ्सबाट प्युरिफाइड ब्लड फर्स्टमा कहाँ जान्छ, अथवा डिअक्सिजनेटेड ब्लड चाहिँ कहाँ जान्छ प्युरिफाई हुनको लागि। यस्तो धेरै डिफ्रेन्ट क्वेशन्सहरु चाहिँ यो रिलेटेड चाहिँ सोध्न सकिन्छ। त्यही भएर यसको लागि डिटेलमा चाहिँ यहाँहरुले पहिला फर्स्टमा ब्लड सर्कुलेसनको बारेमा चाहिँ बुझ्नुपर्छ। सो के हुन्छ, फर्स्टमा चाहिँ हाम्रो बडीको डिअक्सिजनेटेड ब्लड राइट एट्रियमबाट राइट भेन्ट्रिकलमा जान्छ थ्रु ट्राइकस्पिड वाल्भ। त्यसपछि यो डिअक्सिजनेटेड ब्लड राइट भेन्ट्रिकलबाट पल्मोनरी आर्टरी हुँदै लङ्समा जान्छ र लङ्समा प्युरिफाई हुन्छ। प्युरिफाई भएर अक्सिजनेटेड ब्लड बन्छ र यो अक्सिजनेटेड ब्लड अब के हुन्छ, लङ्सबाट लेफ्ट एट्रियममा जान्छ। त्यसपछि लेफ्ट एट्रियमबाट बाइकस्पिड भल्भ हुँदै लेफ्ट भेन्ट्रिकलमा आउँछ। त्यसपछि के हुन्छ, लेफ्ट भेन्ट्रिकलबाट अक्सिजनेटेड ब्लड एओर्टा हुँदै हाम्रो पुरै बडीमा चाहिँ सर्कुलेट हुन्छ। यसरी चाहिँ पम्पिङ सिस्टम हाम्रो बडीमा ब्लड सर्कुलेसन चाहिँ भइराखेको हुन्छ, यसरी चाहिँ प्युरिफाई हुन्छ। सो यहाँ के सोधेको छ, राइट भेन्ट्रिकलबाट कहाँ पास हुन्छ? राइट भेन्ट्रिकलबाट डिअक्सिजनेटेड ब्लड पल्मोनरी आर्टरीमा पास हुँदै कहाँ जान्छ त? लङ्समा जान्छ। के को लागि? प्युरिफाई हुनको लागि। सो द राइट आन्सर इज अप्सन B, pulmonary artery. Question number 8. All the following features characterize a conversion disorder except option A, neurological symptoms, option B, stress exacerbate symptoms, option C, lack of conscious control over the symptoms, option D, persistent pain. The right answer is option D. इसको पेरिस्टेन्ट पेन चाहिँ हुँदैन। फर्स्टमा कन्भर्सन डिसअर्डर के हो त्यो चाहिँ बुझ्नुपर्छ। यो भनेको एउटा मेडिकल कन्डिसन हो इन व्हिच द ब्रेन एन्ड बडी नर्भ आर अनएबल टु सेन्ड एन्ड रिसिभ सिग्नल प्रोपरली। यसमा के हुन्छ, बडीको नर्भहरू र ब्रेनले चाहिँ राम्रोसँग काम गर्दैन र म्यासेज पनि के गर्छ, सिग्नल म्यासेजको सिग्नल चाहिँ राम्रोसँग चाहिँ सेन्ड गर्न सक्दैन, रिसिभ गर्न सक्दैन प्रोपरली। यसमा के भयो, यसमा नर्भले काम गर्दैन। जब हाम्रो बडीको नर्भले काम गर्दैन भने त्यहाँ पेन हुन्छ त? हुँदैन। त्यही भएर यसको आन्सर अप्सन डी हुन्छ। क्वेशन नम्बर 9, क्लासिफिकेसन इन साइकियाट्रिक इज बेस्ड अन द व्हिच अफ द फलोइङ? ऑप्शन ए, एटियोलोजी, ऑप्शन बी, स्ट्रक्चरल पैथोलॉजी, ऑप्शन सी, सिम्पटम्स, एंड ऑप्शन डी, प्रोग्नोसिस। साइकियाट्रीलाई
Psychiatric taxonomy पनि भनिन्छ, and it is a process by which the complex phenomena are reduced by rearranging into categories based on a shared characteristics and is based on a etiology. So the right answer is option A, etiology. Question number 10. Epidemiological traits include option A, agent, host, environment, option B, agent, vector, host, option C, vector, host, environment, and option D, vector, host, treatment. The right answer is option A, agent, host, and environment. यो तीनवटा चाहिँ एपिडेमियोलोजिकल ट्रेट हुन्छ. एजेन्ट भनेको प्याथोजेन, होस्ट इन्ट्रिन्सिक फ्याक्टर हुन्छ र इन्भाइरोमेन्ट एक्सट्रिन्सिक फ्याक्टर हुन्छ. र यो तीनटैलाई एपिडेमियोलोजिकल ट्रेट भनिन्छ. टु स्टार्ट अ इन्फेक्सियस डिजिज देयर शुड बी फेभरेबल कन्डिसन और interaction between agent, host and environmental factor. यो तीनटै मध्ये इफ एउटा पनि एब्सेन्ट छ भने इन्फेक्सन हुँदैन त्यहाँ. क्वेशन नम्बर 11. Which is the richest source of potassium? Option A, orange, option B, banana, option C, apple, option D, सीताफल. The richest source of potassium is banana. Option B is right answer. Question number 12. In which condition the foreskin of the infant cannot be retracted over the glands? Option A, epipediasis, option B, hypospadiasis, option C, phimosis, and option D, paraphimosis. The right answer is option C, phimosis. Phimosis condition मा के हुन्छ, foreskin चाहिँ retract हुँदैन over the glands. Epipediasis means के हुन्छ, in this condition the tube doesn't form correctly. The opening is on the top of the penis. Penis को top मा चाहिँ यसको opening भएको हुन्छ. Hypopediasis भनेको हुन्छ, the urethra does not fully develop and reach the penis tip. And the urethra opening is up in the different position along the bottom of the penis. And अर्को दिएको छ paraphimosis. It means a serious conditions that can happen only to people who have penises and who haven't been circumcised. र circumcised कतिखेर हुन्छ? When the foreskin of the penis is removed, usually in the first few days after birth. Question number 13. Adolescence begins with option A, the onset of puberty, option B, the shedding of primary teeth, option C, mastery in communication, option D, mastery in walking. The right answer is option A, the onset of puberty means adolescence. First मा adolescence भनेको 12 to 19 years एज ग्रुपलाई लिन्छ. फर्स्ट सुरुदेखि हेरौँ. फर्स्टमा इन्फेन्ट हुन्छ. इन्फेन्ट भनेको 1 year लाई लिन्छ. त्यसपछि टोल्डर आउँछ. टोल्डर 1 देखि 3 years को बेबीलाई चाहिँ लिन्छ. टोल्डर पछि प्री स्कुलर. प्री स्कुलरमा 3 देखि 6 years को बेबीहरूलाई लिन्छ. 6 देखि 12 years को बेबीहरूलाई स्कुलर एजमा लिन्छ. 12 देखि 19 years को बच्चालाई एडोलेसेन्समा लिन्छ. त्यसपछि 20 देखि 30 years को एज ग्रुपलाई इयरली एडल्टहुडमा राखिएको छ. 30 देखि 65 लाई मिडल एडल्टहुडमा र 65 देखि टिल डेथ सम्मलाई ओल्ड एज ग्रुपमा राखिएको छ. क्वेशन नम्बर 14. When planning discharge teaching for the parent of a child with asthma, what information should the nurse include? Option A, avoid food high in fat. Option B, stay at home for 2 weeks. Option C, increase the protein and calorie intake. Option D, minimize exertions and exposure on cold. आस्थमा लागेको छ भने कोल्डबाट बस्नु पर्छ. सो द राइट आन्सर इज अप्सन डी, मिनिमाइज एक्सर्सन्स एन्ड एक्सपोजर टु कोल्ड. क्वेशन नम्बर 15. द मेजर स्ट्रेस अफ द क्लाइन्ट ड्युरिङ hospitalization is depend on option A, environment, option B, family support, option C, previous experience, and option D, education.
The right answer is option C. Previous experience मा चाहिँ body चाहिँ डिपेन्ड गर्छ स्ट्रेस कतिको हुन्छ भने. Question number 16. While caring the patient with a nephrotic syndrome, the nurse should keep daily record of option A vital sign, option B intake and output record, option C body weight, option D consciousness. Intake and output record चाहिँ daily गर्नुपर्छ. Option B is right answer. Question number 17. The major common cause of death in adult is due to option A heart disease, option B hypertension, option C diabetes mellitus, and option D diarrhea and vomiting. The major common cause of death in adult is due to the heart disease. Heart disease मा पनि rheumatic heart disease आउँछ. Option A is right answer. र if child को बच्चाको केस भएको भए डायरिया एन्ड भोमिटिङ हुन्थ्यो. फर्स्ट मा चाहिँ बच्चाको केसमा ARI आउँछ डिस्पेट्री त्यसपछि डायरिया. Question number 18. The antenatal mother should be advised to come to hospital as soon as possible if there is option A fetal movement, option B loss of appetite, option C finish prescribed drugs, and option D something coming out of vagina. Something coming out of vagina. If feel भइराखेको छ भने चाहिँ इमिडिएटली के गर्नुपर्छ एडभाइस लिनुपर्छ हस्पिटल चाहिँ जानुपर्छ. Option D is right answer. Question number 19. Protein are needed for following except option A bodybuilding, option B repair and maintenance of body tissue, option C calorie production, and option D synthesis of amino acid plasma protein. Calorie production को लागि protein चाहिँदैन. Option C is right answer. Question number 20. A nurse is counseling a woman who had a recurrent urinary tract infection. What factor should the nurse explain is the reason why women are at a greater risk than men for contracting urinary tract infection? Male भन्दा female किन बढी रिस्कमा हुन्छ UTI को? Option A altered urinary pH, option B hormonal secretion, option C juxtaposition of the bladder, and option D proximity of the urethra to the anus. यसको राइट आन्सर हुन्छ अप्सन डी प्रोक्सिमिटी अफ द युरेथ्रा अफ द एनस. युरेथ्राको साइजले गर्दा हुन्छ. मेलको साइज हुन्छ युरेथ्राको 18 सेन्टिमिटर तर फिमेलको 4 सेन्टिमिटर मात्र हुन्छ. त्यही भएर फिमेलमा बढी चाहिँ युटिआई हुन्छ. क्वेशन नम्बर 21. What nursing intervention should client with a placenta previa? Option A vital sign as at least one perceived. Option B tap water enema before the birth. Option C documentations of the amount of bleeding. Option D limited ambulations until the bleeding stops. यसको चाहिँ राइट आन्सर अप्सन सी हुन्छ. डकुमेन्टेसन्स अफ द एमाउन्ट अफ ब्लिडिङ प्लेसेन्टा प्रिभियामा के हुन्छ जुन चाहिँ नर्मली इम्प्लान्ट भएको प्लेसेन्टा हुन्छ त्यो चाहिँ लोअर युट्राइन सेगमेन्टमा आएर चाहिँ बस्दिएको हुन्छ र यो कन्डिसनमा पेन हुँदैन, पेनलेस हुन्छ तर ब्राइट रेड कलरको चाहिँ ब्लिडिङ हुन्छ. त्यही भएर चाहिँ यो चाहिँ हेर्नुपर्छ. Question number 22. Which positions should a nurse encourage for a client with a pelvic inflammatory disease? Option A sinus, option B floor, option C supine and knee flex, option D lithotomy with the head elevated. Pelvic inflammatory disease मा flower position चाहिँ maintain गर्नुपर्छ. Option B is right answer. Question number 23. The nurse explains to a client with a cervical erosions that yearly treatment of the erosion can help to prevent option A cancer of the cervix, option B pelvic inflammatory disease, option C unexpected vaginal bleeding, and option D more erosions from occurring. To prevent cancer of the cervix, option A is right answer.
Question number 24. An independent nursing measures that would be helpful in preventing the accumulation of secretion in a patient after surgery under general anesthesia would be option A. Cupping the chest, option B. Frequent change of position, option C. Posture drainage, and option D. Nosotracheal suctioning. Nosotracheal suctioning. Option D is right answer. Question number 25. The aim of decontamination is to option A. Make surgical instruments and other items contaminated with blood or body fluid safer to handle by staff who can clean them. Option B. Protect patient from infectious disease. Option C. Protect from unsafe practice. And option D. Both B and C. The right answer is option A. Question number 26. Monitoring organizational progress toward goal attainment is called option A. Planning, option B. Organizing, option C. Leading, and option D. Controlling. Monitoring organizational progress toward goal attainment is called leading. Option C is right answer. Question number 27. The fundus of the uterus can be palpated abdominally above the symphysis pubis by the option A. 8th week of pregnancy, option B. 12th week of pregnancy, option C. 16th week of pregnancy, option D. 20th week of pregnancy. Symphysis pubisमा 12 विक्समा आउँछ. ऑप्शन बी इज राइट आन्सर. 12 विकमा चाहिँ सिम्फेसिस पिबिसमा आउँछ. 16 विकमा बिट्विन द सिम्फेसिस पिबिस एन्ड द अम्ब्लिकसको बिचमा हुन्छ. 20 विक्समा जस्ट बिलो द अम्ब्लिकस हुन्छ. 24 विक्समा एट अम्ब्लिकसमा हुन्छ. 37 विक्समा बिट्विन द अम्ब्लिकस एन्ड जिफाइड प्रोसेसको बिचमा हुन्छ. 40 विक्समा जिफाइड प्रोसेसमा पुग्छ. 42 विक्समा चाहिँ 37 विक्समा जहाँ हुन्छ त्यही आएर चाहिँ बस्छ बिट्विन द जिफाइड प्रोसेस एन्ड द सिम्फेसिस पिबिस. Question number 28. A client's relative asked the nurse what a cataract is. What explanations should the nurse provide? Option A. An opacity of the lens. Option B. A thick film over the cornea. Option C. A crystallization of the pupil. Option D. An increase in the density of the conjunctiva. नर्सले के भन्छ? Cataract is a opacity of lens. Option A is right answer. र यो भनेको old age मा हुन्छ. Question number 29. During laryngeal obstructions, an artificial opening is made to maintain the open air way, which is also known as a tracheostomy. Diet is performed in option A. Pharynx, option B. Larynx, option C. Trachea, and option D. Bronchus. यो चाहिँ ट्राकियामा परफर्म गर्छ. ऑप्शन सी इज राइट आन्सर. क्वेश्चन नंबर 30. A nurse in the emergency department is assigned to care for client with a serious health problem. Should the nurse identify as the priority? Option A. Fracture femur, option B. Head injury, option C. Ventricular fibrillation, and option D. Penetrating abdominal wound. यो चारवटा चाहिँ पेशेन्टको कन्डिसन दिएको छ. यो मध्ये सबभन्दा फर्स्ट प्रायोरिटी भनेको कुनलाई दिने हो? भेन्ट्रिकुलर फाइब्रिलेसनलाई. ऑप्शन सी इज राइट आन्सर. इट इज सिरियस कन्डिसन देन अदर. क्वेश्चन नंबर 31. एडभान्टेज अफ ऑटोक्रेटिक लीडरशिप स्टाइल्स आर ऑल एक्सेप्ट. ऑप्शन ए. इट इज सुटेबल ड्यूरिंग इमर्जेंसी सिचुएशन. Option B. It increases job satisfaction to subordinates. Option C. It provides strong motivations and reward to the leader. Option D. For organization, it helps to fulfill the goal because it doesn't deviate from set policies. Autocratic leadership style भनेको one way communication यसमा हुन्छ. यसमा लिडरले आफै डिसिजन लिन्छ. यसमा
वर्करहरूलाई इन्भल्भ गर्दैन। अर्को हुन्छ डेमोक्रेटिक लिडरसिप स्टाइल। त्यसमा के हुन्छ, बाई ग्रुपमा डिस्कस गरेर एउटा चाहिँ डिसिजन लिने गर्छ। लिडरको पनि र वर्करहरूको पनि इन्भल्भमेन्ट हुन्छ। यसलाई टु वे कम्युनिकेसन भनिन्छ। अर्को थर्ड नम्बरमा हुन्छ लेजर फेयर। यसमा चाहिँ के हुन्छ, लिडरले मेटेरियलहरू प्रोभाइड गर्छ तर लिडरले कुनै इन्भल्भमेन्ट लिँदैन कुनै डिसिजनको लागि, सबै वर्करहरूले गर्छ। यहाँ दिएको छ अटोक्रेटिक लिडरसिप स्टाइलको कुन चाहिँ एडभान्टेज होइन। अप्सन ए मा दिएको छ इट इज सुटेबल फर इमर्जेन्सी कन्डिसन। यस, यो इमर्जेन्सी कन्डिसनमा सुटेबल हुन्छ। यसले मोटिभेट गर्छ, लिडरलाई रिवार्ड दिन्छ, अर्गनाइजेसनमा गोलहरू चाहिँ छिटै फुलफिल हुन्छ किनभने यो अरूमा डिपेन्ड हुँदैन। तर यसले चाहिँ सबअर्डिनेटहरूलाई सेटिस्फाई गरेको हुँदैन। सो द राइट एन्सर इज अप्सन बी। क्वेसन नम्बर 32, डाउनवर्ड डिस्प्लेसमेन्ट अफ द युटेरस इज कल्ड युटेराइन प्रोल्याप्स। The first degree of uterine prolapse is treated with option A Kegel exercise, option B ring pessary, option C hysterectomy, option D vulvotomy. Kegel exercise बाट चाहिँ फर्स्ट डिग्री युटेराइन प्रोल्याप्स ट्रिट गर्न सकिन्छ। क्वेसन नम्बर 33, a client with a fractured hip is placed in tractions until surgery can be performed. What should the nurse explain is the purpose of the traction? Option A prevent complication from developing, option B relieve muscle spasm and pain, option C keep the client from turning and moving in bed, option D maintaining the limb in a external position. Prevent complication from developing. Option A is the right answer. Question number 34, quasi-worker is the condition caused by deficiency of option A vitamin A, option B protein, option C carbohydrate, and option D carbohydrate and protein. Quasi-worker is the condition caused by carbohydrate and protein. Option D is right answer. Question number 35, which drug causes ulcer in stomach? Option A paracetamol, option B aspirin, option C ampicillin, and option D albendazole. Aspirin is the right answer. Question number 36, the obtained specimen for sputum culture and sensitivity, which of the following instructions is the best? Option A, upon waking up, cough deeply and expectorate into container. Option B, cough after post-sleep breathing. Option C, save sputum for 2 days in covered container. Option D, after respiratory treatment, expectorate into a container. Upon waking up, cough deeply and expectorate into a container is the right answer. Question number 37, dual or multiple command is a source of option A motivation, option B conflict, option C self-confidence, and option D satisfaction. Is a conflict. मल्टिपल कमान्ड दियो भने ग्रुपमा छ सबैले आफ्नो आफ्नो कमान्ड दिइरहेको छ भने अभियसली त्यहाँ कन्फ्लिक्ट चाहिँ एराइज हुने चान्सेस हुन्छ। क्वेसन नम्बर 38, द ट्राइज क्याटेगोरीज अफ अ भिक्टिम इन अ मास casualties are option A red blue green black, option B green yellow black black, option C green yellow red black, and option D yellow blue green and black. इसको आन्सर हुन्छ अप्सन ए रेड ब्लू ग्रीन एन्ड ब्ल्याक। दिस सिक्वेन्समा भयो ट्वाइज सिस्टमको। क्वेसन नम्बर 39, द बेस्ट इलेक्ट्रोलाइट रिहाइड्रेसन सल्युसन इज ऑप्शन ए रिहाइड्रेसन सल्युसन, ऑप्शन बी दाल सूप, ऑप्शन सी नॉर्मल सलाइन, एन्ड ऑप्शन डी रिंगर लैक्टेट सल्युसन। रिहाइड्रेसन कन्डिसनमा आरएल चाहिँ चढाउनु पर्छ, आरएल बेस्ड हुन्छ रिंगर लैक्टेट सल्युसन। क्वेसन नम्बर 40, आफ्टर बर्थ द बेबी ब्रेस्ट फिडिङ शुड स्टार्ट
Option A, immediately after birth of baby. Option B, 1 hour after birth. Option C, 23 hours after birth. And option D, at any time of birth. Immediate after birth of a baby चाहिँ खुवाउनु पर्छ. Option A is right answer. If option मा immediate नदिएर within half an hour अथवा 1 hour दिएको छ भने त्यतिखेर half an hour मा लगाउनु पर्छ र half an hour छैन भने within 1 hour हुन्छ. Question number 41. The one of the drug used for the treatment of tuberculosis patient is option A, rifampicin, option B, amoxicillin, option C, metformin, option D, flaxon. The right answer is option A, rifampicin is a drug used in treatment of tuberculosis patient. Question number 42. While giving post-operative nursing care to the post-operative patient, the nurse should initially observe option A, consciousness, option B, vital sign, option C, bleeding from wound, and option D, IV site swelling. Vital sign चाहिँ लिनुपर्छ. फर्स्टमा 1 hour सम्म 15 मिनेटमा लिनुपर्छ, देन half an hour मा. Question number 43. The important nursing advice for asthma patient is option A, regular health check-up, option B, frequently drinking oral fluids, option B, eating nutritious diet, and option D, steam inhalation. Steam inhalation is the right answer. Question number 44. Nor plant the temporary family method is option A, placed inside the uterus, option B, placed in upper arm, option C, oral tablet, and option D, condom. Nor plant is a temporary family planning method. यो 5 वर्षको लागि लगाउँछ. Placed in upper arm, option B is right answer. Question number 45. If mother is feeling pain due to breast engorgement, she should option A, not give breastfeeding to her baby, option B, give breastfeeding frequently, option C, apply hot compress on engorged breast, option D, take medicine. ब्रेस्ट इन्गर्जमेन्ट भएको छ जसले गर्दा मदरलाई पेन हुन्छ, त्यस्तो कन्डिसन छ भने चाहिँ हट वाटरले चाहिँ त्यहाँ मसाज गर्नुपर्छ. सो अप्सन सी इज राइट आन्सर. त्यसपछि फ्रिक्वेन्टली चाहिँ ब्रेस्ट फिडिङ गराइराख्नुपर्छ. क्वेसन नम्बर 46. वान अफ द इटियोलोजिकल फ्याक्टर्स अफ भेसिको-भेजाइनल फिस्टुला इज ऑप्शन ए इन्फेक्शन, ऑप्शन बी प्रोलॉन्ग्ड लेबर पेन, ऑप्शन सी हाइपरटेंशन, एंड ऑप्शन डी डायबिटीज मेलाइटस. प्रोलॉन्ग्ड लेबरले गर्दा चाहिँ भेसिको-भेजाइनल फिस्टुला चाहिँ हुने चान्सेस हुन्छ. Question number 47. When the client demonstrates hyper impulsive behavior, the nurse need to option A, identify the problem, option B, give the diazepam injection, option C, restrain, and option D, avoid a stressful environment. फर्स्टमा प्रब्लम कुन हो त्यो चाहिँ आइडेन्टिफाई गर्नुपर्छ. सो द राइट आन्सर इज अप्सन ए, आइडेन्टिफाई द प्रब्लम. Question number 48. Supervision in a nursing service is important for option A, punishment to the wrong practitioner, option B, promotion of the effectiveness of service, option C, give feedback, and option D, evaluation of a personal development. सुपरभिजन मेन भनेको फिडब्याकको लागि हुन्छ. त्यो मेबी पोजिटिभ फिडब्याक हुन सक्छ अथवा नेगेटिभ फिडब्याक हुन सक्छ. क्वेसन नम्बर 49. अ नर्स इज क्यारिङ फर अ प्री स्कुलर अन द पेडियाट्रिक युनिट. वाट डज द नर्स आइडेन्टिफाई एज द चाइल्ड्स ग्रेटेस्ट फियर्स एट द एज? ऑप्शन ए, डेथ, ऑप्शन बी, म्युटिलेशन, ऑप्शन सी, पेनफुल प्रोसिड्योर, ऑप्शन डी, आइसोलेशन फ्रम पियर्स.
स्कुलर एजमा म्युटिलेसन हुन्छ अप्सन बी इज राइट एन्सर 50 question number 50 this one is the last question which is the most difficult problem for the nurse to manage when meeting the needs of an extensively born client 3 days after admission option A maintenance of sterility option B severe pain option C alternation in body image and option D frequent dressing change The right answer is option A maintenance of sterility र यदि यहाँहरूलाई यो लोकसेवा क्वेशन्सहरूको सल्युसनबाट हेल्प भइराखेको छ केही सिकिराख्नु भएको छ भने च्यानललाई सब्स्क्राइब लाइक एन्ड कमेन्ट गर्न नबिर्सनु होला थ्यांक यू सो मच